Roba won, roba wood, roba chin maling. Roba fui pe mani, fui pe ditra, fui pe jemi wen kabaga mi polo. Ye chigo gom gi kisani kumwa daga yap iwa de gola duchu. Yen roba palo tiano kich, roba palo chan, roba palo pero, roba pa jama pinyo loyo ge kabaga mi polo. Roba ye chi yapolo mi gamu lega wa kabaga mi polo. Atinyo jo apa ducha mi chi kabaga mi polo. Roba ye chi ti ma wuraba nen wa ping kabaga mi polo. Tuan pero ma wan wati ye, tuan chan ma wan wati ye kabaga mi polo, tuan koro ma wan wati ye. Aba ye chi jwa pig wan wa kabaga mi polo. Ye chi ti ma wura ina mi wan ngom, ina mi wan lobo. Ina ye ki geno mo ke ken kabaga mi polo. Ye chi ti ma wura iti nyenge Yesu Kristo ma tietero. Ndare jwa to man matika time ya pa kabaga mi polo. Ye bere chi go gum ki kisani kum dama pa. Ndare guak gi kabaga mi polo. Ina ye la guak, ina ye la jorchuin, ina ye la yab yoga badana wen kabaga mi polo. Roba diero jwa pa tini chi nyenge Yesu Kristo ma tietero. Ria mo ke ken mati lokom ngom jugi mo ke ken mati lokom ngom atoro te ko ne tin na fura bai chen ko na mo ka tin te ko ne pe ma twala roba piting at mo ke ken mu chwe yu ngom eto ina me chwe yu ngom chwe yu pole chwe yu ngom ka ba ka mi polo I chwe yu dana chwe yu yata chwe yu lobo I chwe yu kit geno mo ken chwe yu le ina me ti won ngom ka ba ka mi polo ye chi ti tawni kum jo pa ti tawni ngom pa ni ka ba ka mi polo do ke chung kwet wa ka ba chung kwet wa ka ba gina lui pe ka ba ka mi polo aba ba ko bodoga pin bori kabaga abago doga tin bori pi lokuma pa roba ye chi yab du gola kabaga yab du gola mi loen ye chi kwan tonge kabaga mi polo kwan pala lu chwan mi loen kabaga mi polo mi apa do ti bere ma wora ba mi polo piti ngat mo ke ken mati won lo wi ngom in lobo kan kabaga mi polo ina ye me chu yu ngom ina me chu yu lobo ina me chu yu le ina me chu yu yeri ina me chu yu ngom aba ye chi betcha den wa kabaga mi polo do chung kwe do nyeng Yesu Kristo ma ti eter nen kita dan tika toke re biri wo kwe aba chung matia kabaga ye chi gam lega na pe jwa pa ye chi chung kwe dwa kabaga mi polo ye chi jwa pig wangwa nyeng Yesu Kristo matie tero in roba me to jimi duchu in roba me yabu yo kabaga mi polo piti ngate mo ke ken mangiyu wangom mi lobo kan ma parte in polo kabaga mi polo ina mi ngiyu wangom ina mi ngiyu kita chako chuyo gi lom ge ngom ina mi ngiyu kita chako chuyo gi pi ina mi ngiyu kita chako timo ki jimi wen kabaga mi polo chung kwe dwa kabaga chungia chuli kabaga mi polo dore luen pi wa kabaga ye chi gam legana atiu legani wa mi chi kabaga mi polo in roba palo tiano ki roba palo chan roba palo pa monto roba palo pero roba pa joma pio loyo roba pa joma la chungdwa gi pere ina yete loya wa ina yete jajwa ina yete la ngate wa mo ke ken kabaga mi polo tila ngol kobwa roba ye chi chung kwe wa kabaga ye chi chung ki japa dore go gum ki kisani go gumi kom lobo mi Uganda kabaga mi polo dore luen pi wa kabaga ye chi tima wora ba mi polo ye chi go gum ge kisani ya wang lutela duchu wergo nge ine beranga kabaga go gum ge kisani dore yap du gola polo duchu iwa wa wori kona ilo nyi malo kabaga aleko man ma chek nyinguri Yesu Kristo rwa amen.